Morning teenager nde akhala mpungwepungwe pakatipa ku South Africa akulimbana ndi anthu aku Nigeria chifukwa cha zomwe anapanga bambo wina ndi gulu lawo aku Nigeria oti akukhala ku South Africa. Anthu ake aku East London ku Eastern Cape nde akuti anaveka bambo wina ufumu. Bamboyo dzina lake Solomoni okubona Eziko. A Solomoni anavekedwa ufumu akuti akhale Igwe Ndigbo ngati mfumu ya anthu Igbo of the people, king of the people. Akuti anamuveka ufumu pa 14 March anapanga mwambo wawo wa Nigeria kumeneko kunena kuti Igwe watunda ameneyu chani nde nkhani inatuluka. Anthu aku South Africa anamva kuti akuti kwavekedwa ufumu kuli Igwe wa nyuwani Igbo king uko. Anthu Igbo king akhala bwanji wa ku South Africa, Igbo king akhala bwanji ku Eastern Cape, maomoda azikapangira zimenezo kwawo. Nde zinamba ngati mwasimpo kuti anavekedwa ufumu pa 14 March koma masiku kumapita anthu nkumapsa mtima nkhani kumatuluka kenako mpaka zafika kumademo mademo kuti munthu avekedwa bwanji ufumu mu dziko lathu, ufumu wa Nigeria. Ndi anthu tumbakamba kumacha ena amba kugenda magalimoto basi mpaka na violence kuti zinali paliponse amanyuzi chani mpaka na polisi mategas kunena kuti zikukhala bwanji. Nde Nigerian embassy yanena kunena kuti ife munthu sitikumuziwa zoti kaya ndi mfumu chani, ife we don't recognize kuti ndi mfumu, azikana podziwa kunena kuti zikutsa mavuto kwambiri. Akuti mwina amangozipangira zawokha koma si mfumu. Pamene ena akunena kuti mukuonjeza nkhaniyo si nkhani yayikulu choncho, anthu angopanga ufumu chani. Ena akuona kuti no ndizolakwika munthu sunganyamuka kupita dziko la ini yache nkumakavekedwa ufumu kumenekoko, it's against the law mudzikomo. Nde zausama pokopoko osati masewerayi ku South Africa. Tingoti chimozimozi munthu uchoke kunchewu upite ku South Africa basi kumeneko uli ku Pretoria mukapange mwambo uvekedwa ovekana ugulupu kumeneko mpaka kuti ayi ndife agulupu akuno. Zonena kuti in the end zongodzetsa matopotopo opanda pake, but zaosokoneza anthu alongolozana atani. Akadapitiriza abe kulongolola sindikuzoti zikutha bwanji ndi Aigwewo kunota ali kuti Aigwewo sakukambidwa kuti alipotani kapena ayankhulapo kuti chani, palibepo information ina iliyonse. Ndikhulupirira mwina abisala chifukwa ine ndikanakhala iwowo ndikanakabisala kaye. Sono maufumu maulamuliro ama traditional leaders ku South Africa amachitidwa govern ndi lamulo, chilamulo ali anda lamulo. Kunena kuti kukamasankhidwa mfumu kaya kudzozedwa mfumu zimakhala zonena kuti boma likudziwa, zili recognized ali ndi list ya mafumu awo onse chani. Nde izizi zakhala ngati zikuchitikaso outside that nde zathandizanso kupangitsa anthu kuti akwiye kwambiri kuti tamba kudzozana mafumu outside lamulo kuti akhala ngati kuti apanga zinthu outside lamulo, pamene ainu akewo akuti yayi ndi title chabe ya mu community sikuti ndi ufumu yayi. Zitopotopo ndi zimenezo zikupitirira. Komanso pa lamulo la dziko lapansi amati you have to abide by the law of the land. Ngati wapita dziko lina ukuyenera kutsata malamulo akumenekoko osati malamulo ako anuyi. Nde tiziona mene zitathere chabeso kuti nangasi anthu ake ndonena kuti onse ufumu amautenga mwa serious kwambiri, si chinthu cha ching'ono. Nde mwina ena akuona ngati akulandidwapo ufumu, I don't know, koma zomwe zagwa ku South Africa ndi zimenezo.